bodoh nami babang nomor halaman. Jadi bagaimana hupartu sih? Oke, tiola tere dia bere agas. Oke, sana dua baru dilihat tuh. Oke, ya. Di halaman atau dilihat keteluhan ikuti. Oh, ikuti. Jadi hukuraukai mak totornya suton ima paparani opu halason boru bere ibe bere sudema pinopara mulai sian opu halason asesok kita dihita nasah suhuton parjolo tapasah dirita tuduhan jalas tapasere rohatta jala tapasada rohatta takano di bagasa tikyon nung amar pokoknya lama pehita dalat tamangido katangiang do pasu-pasu kulala alani omana tortorni hasuhu tomo pasada rohatta jadi asatong di bagasa tangiang do dos narohita dihamuna nahu parsangapi hami amat teraja do akanata suri pada suang-suangani makan atu-atu nami di bagasa tikyo jong-jong do hami no di zon hami nasa suhuton bolon lama buat tu negodang nami di bagasa tikyon alani akamang do tamu akenang di do akaputa si jolo-jolo tubui tangan dan abotohon jari-jari nai marsi gacang-gacang di sok kami jong-jong noaeng akamang do tamu akenang molo tunga do akan lubui hurang dia kapan ortoron nami suang-suang ni akapakatan nami jumulo hami akamang raja do tamanang marset tabi alani amang namalo nami di bagasa tikyo nung adu kami no ang namar hula-hula boru hami nasa hasuton porsia do hami nadong debata nadong pangalulon nami alani alulon damang mazamang tuamata namar tua debata mulai ati mama nunggu dia lolo kopi tuat tanah mertua dia bata alolo damang mabang don namion tu amat teraja do tuinata daripada naliat nalolo
mulai hati mamang asa tinari main na hotor di pangula disok kami na nang asa suton nang manotor baik damang maamang godang mula-mulai. Mulai hati mamang si ajur mula-mula main lah panata batu tatoba nung ngadi beko biamang godang mula-mulai badamang magodang sobai asa marsoba kami itu amat tanah mertua bata asa diulau nami di bagas tikio dabo soni dok ne puta si jolo tu masih kabatu amen na batang lai mamarhorot torot diulau nami sadaro na mata de bata madu silau tua saluhu nami di paroro badamang godang sobai. Calon nami mah godang nami na batuluhon ima godang liat ang liat gabe liat horas asa dabot song ni dok ni puta si jolo-jolo tuwi binua menatano liat binain gabe batu bata asa sadaro nami nasa hasuton saudura kami setahi sauluan lahu mangaliat asa totong amat tade bata ma nama masuk baik nama. Oke. Jadi mau lihat tema di hamurajan di hula-hula nami Gabe imana pasahaton pertikino tu hami imana tiki panortorota. Jadi sok-sokon imana di hamurajan nami hula-hula nami gabe jadi wong bor adok kata di pandoh itu tuh nama dok portak bulat tulaina di jodoh bulat sasabi asar roma hami pamuromu mat sopat hula-hulamu hami tu hula-hula redema rohamu jalabanema rohamu jalo haroronami tortusin marole olo ina mah hasta paketiki jadi sokoni ma permusin nami neng rumah kami betul nalahom maniuk-niuk raja di hula-hula nami asawe kauma nah partusi bye
Jadi songoni mah Tarsoma moro. dirajani hula-hula nami. Adong hatani padohan na tutuy naman dok. Dasako pudung nang dasako pudung sudak pudung nang sako jadi palia. Unang masudat uhumi raja nami. Hinoron ni pabahir na susadia. Masaron na ima. At mana tinopa golang-golang pangarahu na. Tuk songoni pe na boy upasatami. Pamuromu songon naman dapat tok kamu raja hula-hula na pada di Manduguton. Tuhatama namanggohi pasu-pasuna. Songon ni ma siya kami bawarumu sa tayo matuhamu raja hula nami. Mau lihat jadi di hamuna mangboro nami kalaya do bere kami do sebagai orang hamuna sobado mau marhula-hula. Ibatari komodo marhita kaperbuni tangamuna pasu-pasu na pinasaan itu hani itu kami kaula-ula muna. Alani martangyang mahami itu amat tal martua debata. Disikat dia kapal benamunai di pasu-pasu Tuhan tama. Kagawin nanti udah muna sinur kepala muna akan pangkat tamu akan napistar tu akan berani batu akan naro. Pos dorongan nami di bagas tikion di pas mahami nama jalo di pas mau nama ngalian. Nami mah di bagas tikion asa bagon nama halto main nani gata dorobian. Horas mahami ula-ula nama jalo tu gada nama di hama kepasarian. Kamu nama ngalian. Jadi songonima amang guru nungaruh hamu manopa hami be tongdo korodo hami mana benewi hamu songodele nami pasato katanyang do pangdon nami tomata nomor tu dewa alani amang nama lo nami yang murah hami lau mana benewi aka pergelengon nami perguru nami di bagasa tiga bye ma emosi naho partusi oke. Oleh orang tidak. Tak bisa.
ulun nami mate amang na malo nami inawi-nawi tiyo binatu panuhatan baik damang masih tiyo-tiyo las padumu matu hasahatan Wasatam itu protokol lanjut tuh Jadi dihita nama disomai ta sude Siregar unang adong Hobar tudos ni rohata doa disomai ta sude kayak itu Nenggola sadama hita musik sadado hita masuk ditikion suang soni doh beruta hobar tu pangidoan ni nasida gabe asa masih tangi-tangiak kita masuk matuson panapoli opu sinati madapor raja opu tuan oke bonia todi opu guasa masuk kita rohita olo boy me calo lapan opu barita lah masuk kita saya itu sih masuk rap madot panapa masuk iya soni ma dihamuna hahadoli nami manaham olo hahadoli silu sano sano dongoran gabung dohot anggidoli sianggian suang soni hahadoli nenggolan olo sali masuk mana sida hobar tu pangiruan ni boru tanakin boru nami asa di tomu son boru nami begi molo ada di son ikut tomu tado boru bere ibe bere olo Siregar dohot nenggolan sedih lo suang masuk soni dohot simatuani boru olo si mati ini baru pulih masih wah buri deh aida jadi sama ni mak hobar tu pangkoraun nak olo jadi dihamu si borol si mati ini baru mak pagori godang okan asa para dihamu joisi dengan hobar tu pangkorauki ate tangyo kamu nai meja godang odan noda molo korai hang ready hamamu jadi sada maruamu ni sampai raja tak saluna sedia sana mamu sana bedamang jo panomunuan nih olo dia baru nami baru tole tomu jadi songoni mari hita dos rata lihat jo tu dong tu kita nasi Medan maka saya dong korang tu na nasi Medan galang pasal time pertikian papa olo asa Gabi ma jala Horas ma jala Gabi
dihita namar maranggi namar dongat tubuh peparan yo putta tugas regar iso jongjong dohami sian punguan yo putta na balgai tugas regar na adong di tembung sekitarna na parjolo na dohami marhabuk ni roha di parmoding ni abang nami diakka arina uksalpo laos di sedarion matutu manggarar adat naguk di persidung ni ari arina mauliatin mata doktor mata namar tua rebata ala dileod do hita hahi pasun boy hita pajupang bohi apala di parnakuk ni mata nyarion diakka namar hahamaranggi mardongat tubuh do di namar hula-hula buruk ala ni terlumuwi matuhamu akang nami dison hami sian punguan ni patogar tembung boru doh bere molotuk pesongonon haroro nami hami sian BPH mangido maaf boha bainon situasi dohot kondisi napa dua hon nang tu anak nami nanaing si sosonon nami anaha takas dor audi tadaho manguli hona baru audu berangkat tu padang madapoton hula-hulata si mangucong songoni nang ibotot tanamuli tu si tohang na diti tebing takas dora ditadaha muau alani nanaing si dohonon nami dongat tubum narosya medan sada mahamu tu dolok tutoruan tuakka arina naingro molo tarong pediak karinok salpu tubuh boru magodang di jolon di bapak tua nami on dak perbinoto kami oddo na husul soli kami dongat tubuh nana adong di medan duk saat dari dak kaningan gawi adong dua boru ni na tua-tua na huboto kami holan sadado alai mauliate madi Tuhan di patongon akka silas ni roha nanaing dohonok kuanahat ho molo tung adong akka na hurang lubi pangalaho di bapak au madoksku hurang betul 22 tahun non anggota di patogar sapertunai anggota di patogar dang manadeba abang namyo kalanya tak kuboto nasara do hami punguani nasara do pengurus di punguani naudok di siama dang nagawe mangariga tebulung hami bin narotuson alai asa marhition mak diho anakku paru main nami boru nami hela nami tu ari nanaing ro dinggak kamu ate jala pos doroh anami masih aminaminak kamu sosua di robi masjid kultukul son lepak ni gauli asa dipuri ni na tua-tua tahun dapat akka napinar sikta ni rohamu terlumuwi di hela nami doh di boru nami si hitohang lae ido haro pangatur ni Tuhan di permulut tak adong dohatan ina tua-tua nama dak si manuk-manuk si utar tudora dak si todo turpuk syahut lomo ni roha anggotang yang nami hula-hulamu tutoro hamu bagas marurat tugijang hamu na lomak mari merbulung tuhabirang tu siamun kudang hamu na mardakka alebu habainul lai dohot toburu Tuhan do nama bains na mengatur di permulut alin yang ima pangidot tetua mata namar tua rebata julaun persaur matuaun nyabang namion itor hatok mahamu tutu dililiti ador mona manata martinangi mahamat tasin harajaun banwagi jangi ditongos tuhamu akka pasu-pasu tu akka tiki arina nengro holanon uduk kamu mengidu tutuhani atau anggiat mak diulau tari bagasan sedarion didongani Tuhan maulau tahun jala hita pihak kena maranggi namar dongat tubuh tok tok sada tujulu tu akka arina nengro songoni mah atas yak kami dongat tubuh muna naros yak kota Maria Medan tengbung sekitar nak mau lihat mari tuata nang dipungat tak tahu duti gabi horas jadi ganuk maju hita mado hatata baru sa ta tahu duti lotak siapa nabol dus rom teh bapak saja tuh bapak atur mapa nabol pangalapa bunyo todi dus marau tuise pasato tiojo tuise pasato mendo hato
Wah, sada-sada madok. Atau sonome teh. Si sadahata mahami panabol, pangalapa, boneto dia teh. Baru pasatai manutu hadul name teh. Ah. Horas madihamu akabapa kaino. Hah? Oras matu tu. Di sorta mino ngakanggim. Rap dohot akapaniaran. Los di sodo dohot burunami. Gabe. Di haroro nami di bagas tikyo. Ima di pertuau ni damangon. Opu maike duli siregaron. Dina patar naung pinereng muhami jongjong di son. Dang nama buan sesuatu nah hal luar biasa hami. Aliadong do hal na luar biasa na buhuwak kami di bagas tikyo. Ima holongi namar hamaranggi. Matu tu. Di sialai molopiado anon bupasahat tami nabui huwak kami laho manukoli rohado pikiran muna marhiti kasih patu paon di tangan nami siang gia ma di hamuna hasuto bolon tarnumoi ma di pau puborison otik sosadia nabu bupasahat tami anggia ma Tuhan de bata jahoba mamasu-masui pakyomu dong soni anak nami si sari manate dok parumain tu akan uli tu akan denggani asa dipudian nih amang ta nong jumolo ni alat itu hata asi rohani Tuhan marhite tanyang nami asa totong dapotan japalan nalomak akka pinopari da mangoto akari na mangihu mardala di bagasan holong tarlu mobi dami nasid di bata asa sahat akka pasu-pasu nata hirimi marhite tanyang ta asi marohani Tuhan saya totong ma ditabai Tuhan dia muna kahai pasong dohot akka tiur ni pacarian to akka ari namangihut soni ma hata nami sian hami panapol pangalapa doho punya todi sonari upasa ma tua adul nami manaham perjulu lo Raja manaham udur-udur ma satu beruta tahu 5 besar ada mana tu hatta majwa akahi maju perjulu ita doa dah mungkin kita udah berjual saya udah mau buruin dong bulus menopo khusus haha nami ima manaham silo dong orang itu tong baru haduli naman ng lenggulan nami lenggulan sadahan ay dabak ka bang tole jadi Tuhan kami cuma mereka nenggulan ma abang udah itu jadi mulai tema dah haha songono may apara siduli julo basipul majonak kay padon ni hasuhuton baru piano manaham silo domoran ido aduli mo ido iduli na baru panutu mahata dulu nenggolan lah jadi dos rohate jadi soni ma diamu anggi doli hasuhuton de pason gawe amang nung rohami hadolimuna pinoparni manaham soni nang pinoparni puta tuga siregar lohot boru bere gabi jadi mulai tema di tuatta soni manang dipungatta hitana martonga tu lohot boru lohot bere dia bason nunga takas betutu lima di pertua ni angginami oppu may kedolion nung ngatakas di begehami nakaningan songo dudurngolu na pinapatar muna di julo niya kamangasana songo ninang di julo ni hita na mga tu songo ninang di julo niya karaja hami piatong siya dongot muna martami ang ma tudi bata asang giat songo na hinirim ni rohamuna ditangi ode batama tamiyang ta jala tangiman ang salay na kuputa di pinopper ni ang gidoli na sa rumatuon di pudian ni arina marsugot di amuna sa luhut na sadado tamiyang ta do tamiyang nami kahaduli muna ang giya matutu sondo ni na tua-tua asariri songopitang mamarsugot pinopper ni oppo may kedolion matutu rara masongop pasir di topi laut
Hami pe songoni do nang tabiang nami. Jala hirim maro amuna di tami yang pangiruat ta tutuani sahapon di batade di tonga-tonga ni kelogani opumai ke dolion. Dia tung songoni pe diaron nami do bason. Tung songodia pe dalam nami lawan tak kami do bason. So tung masih sarita kita akan gedoli. Oh lo Atas maro ada mula songol Gabe, gabe. dua dono nami. Siti si ko pamalina hudung doles ni rumah. Tung songol dia pennon. Na pinasa nami tu pana tu amuna sud ang giduli. Base tu atama na mangguki pas-pasuna. Hebat Siti mato kami tu amuna ang giduli. mau lihat ya Tabayina na rokat tubuh. nakaning haduli nenggulan nama Kami doang nami nenggulan. Ido Saya Ido sa doang kamu amang udah. Unga Siregar Jadi nama sama tu kami tikon sonare hamuna nenggolan nate. Gabe abang Jadi ala Masuk-masuk sodo pung niba ni pasak ma tupung niba. gabi majalah horas mau lihat madihamuna apa rasiduli merga Siregar dipasang apu hami haduli muna nenggulan nunga disok kami alen narohak songono apa rasiduli ala dihita nenggulan ni sededo hita ala upasa jutulak kama ben hatata sedehata mahita Pung. tawa mawai Jadi ngero surat ta pung ate amang udah. Jadi songoni matutu dihamuna anggiri nami Siregar ima natakas di tawoto dari nang salpu di alam Tuhan ima aman atau hologi sian tonga-tongani keluarga ta. Jadi bolo hami hanami hamuna mangido hami tu hamuna alai ber kami do hamu ridding jala jol mana persedamu halak Kristen. Jadi berpengidua kami sadeok kamu masudenai aka holsoni rohamuna tu debata yemma tu asa nak songoni dibagi hami takas nak kaning ang giniba sengke Iya, matutu maranak marboru hadu tujulonerion sitorok pino perma ima netinggal honni amang uda namion. yemma tu Jadi molotok songoni pe nabuyan nong dipatubahami tu amuna amang uda balas marohani badamuna las marohani tu dimuna mau lihat jala songon nakaning ipasada hami do ala seredo hita nenggola do gabe seredo hami amang uda gabe soni maju hata si kami mulate atau Ya. kata-kata ban ma pasah matu baru tak era berdoa umur mana tahu tu sepuru sesali jadi soni ma Manotor. turur ipasa time Ah. partikin tu amuna boru tole tujuh lo saya ada silo pawi dua silo pagarok saya ada silo hata asudebe boru regar nenggulan olo Gabe majalah horas dihamu hula-hula nami marga Siregar. gabe emang boru Dihita boru bere do iba bere di Siregar. nenggulan Dohot boru nenggolan sekaligus boru iba bere. Dison hami hula-hula gabe amang boru nadong di luaton. Ngapungu hami sudi. Jadi adong sawatik sidohonon nami. olo razali Kami naron waingon sian buru ni pada boli bodiat todi dohot lapaan do sekaligus kabariban nami buru nenggolan buru sude masih regar adong do sidohonon nami tuhamu hula-hula nami ima hirapinopar ni upung sarimaduli nahinan olo jelas sariman do song-song dia kabaribakku bolo hami jelas duhuta dahami hamu sahuta dohita sigok nabi tu hamu kami narong dibutura jo kabaribamu mana do konon nabi tu hamu sotung luba hamu songopo dani dahu begi hami nak kaning hula-hula tabarmeda do sidohonon nabi bagajang ma di bagas roham hami siap doa kabaribamu narong dibutura jon unang mabiar holeh siap do hami alana dari barsogot dari haduan arong do biak kaluta iba jo pangidon nami hami sian akka burumuna arong dibutura jon jadi song-songodipe silua nami naga tarpatu bahami mangido hami tuamu hula-hula
sotung manarita badan dokter dimuna melutuk sobat dia biar non naboi tarpasatami Tuhamu hami madok modati Tuhamu. Jadi di kita boru atau nata tabana barong setaban ni abakku pergunung tua Sada tama. Jadi menebay hatani paribakon perjulu mulai hati Maria mana di bata ala malion hai pasod di hita ipasa muda potami ipasami akka borumuna naro ima dina paru-paru damang naung sarumatuaun Ya batu tu. wala no desirono nami tu hamuna ala huboto hami di pangarat tuado hamuna saluhu na kaya nakon ni na tuatuaun sada maro hamuna dinalaw paburhaton na tuatuaun tujuluan narion so sada ni rohamun saunari so ni mabigyon nami di hari parpudi tuhamuna akka keluarga nami so ni majolo hatana jepe sian hami pamurumuna narong di sekitar Buturajau Gabi amang bro. Pasatamu matu ulah. wah pariban nami baru nenggolan Baik baru nenggolan ni. Sada hata do. Oh. jadi pasatama tuhamu hula-hula nami Jadi mulai hati mah di tasalutna. Jadi neng Roma hami lau pasahat to siluan nami Tuhamuna hasuton. Asa totong rohamu mencakup kami. Di hamuna par musik nami. Baik baik. Lau borhak mahami Baik persiapan lau mencalok. pasahat tahun siluan namion pedamang ma musik nahobartus.
Jadi songani mah di hamuna hasutan nami. Dinong roha menakin mabuas silua nami tu ada pamuna. Tuk songani penabuh pasata mi asima rohani Tuhan. Haji sayang giat mai boy pakai munai obar tulomo ni rohani debata. Soni mahata sian hami aka anggi mahadulim soni buruta bereta bebereta mau lihat gabe buha ka raja notuna mina sembilan idoy oh jadi mangalusi mahami ate mada teh mau lihat mah di tuhata mau lihat mah nang di hamuna raja notunami Siregar do aduli nang gulan baik masih secara khusus di Bagasa Tiga dengan tubuh narosian Medan raja nami madok melihat lo kami tu hamu nau ber kami do nas turut dohong berduka cita di parmoding ni nami di Bagasa Tiga sada lulus sada gora mai tutu sada lungo sada laras neroha di patu do kamu deh marhite papa namuna di haroromuna mendapat kami di Bagasa Tiga alani raja nami taringok dia kas patu pamunai nunga masalah suruhan nami martang yang mahami hulalun hata muliati duna buitar pasatami jalatang yang nami tu amat tanah mertua debata anggia mah dia amuna saluhu nakaraja nulu donga tubuh nami Siregar doh adulin langgulan kita nah hadir di son tetong mah kita sada tu akan naro tang yang masih tang yang kita asanggia tung hipasna bacang daun murta jadi ya karingok di bahasa munai bahwa horas mahami nama jalo horas mahmuna patu pahon asa dohonon nami mah di Bagasa Tikion ba asa bangun nomor hal tomen nana dia kata durubian horas mahamin asa husuto dengan putu muna nama jalo tugiada nama dia pasaria pasamutan nama ngalean tinahwai tio pinah itu panawatan bedang masih tio las padung tu hatatan Sima tua buru tan ina mate Sima tuan ibur si tohang dohot manulang tole bapak nama gora satu abi hami sian si tohang manang hita paparan yo putu putu si temo orang si pitu ama asa di pajawon dia kahula-hula tasarohita song-song ini nang dihamuna kaito boru nami ala di dok kamu nakani kon mengihu doamu patoropok kami roma hamo kaito orang kaboru nami nang dihita nomor dong tubuh dihita boru ni simatua ni boru simanulang boru mere isam mahita raudur mahita buanu ngari ding behita jadi tuh alaki naman to kita tersendiri naman tong sa sitong alay sa lima sudah kita idia muna ang idolin namin si Manulang sa lima sudah kita kan reading may tasano dihamu parmusit nami badamang magodang panong-panong
Horas madi hita saluna. Horas marajani ang buru. Permisi maju kami rajani hula-hula sa tokin asahupa sang ajo uduran nami jolo di bagasa pertikianon. Gabe ang buru gabe. Jadi songon ido mulai madi hita. Paparan yo putua si tomoro si pituama si tohang. Be pedi hamuna nakania kaibo tokku. Boru ni si pituama. Do akaboru nami boru ni si pituama. Las rohakko kaito na boru. Ala di doko kamu ikom bangi huduhai patoropok kamu ini nahamu. Jadi anggia matujulono sedapo maka sadani roha di hita. Jadi suang soni manang di hamuna. Hita na marong tuba anggi do dinami. Anggi ni pertubu si manulang. Ala na sali masuk do hita. Jadi sonari pasatami hatau sedia minta perjolo. Anggi ni pertubu. Gabe mak asal dos ni rohata. Jadi nang peri hita na marong tubu. Dos marohata tabai mahatata. Oke. Jadi maula tema di hamuna hula-hula nami nong ngarobe hami di son. Gabe ang buru. Di permoding nilai nami. Di bagasa partikianon. Jala reading do hami. Di bagasa partikianon ima si metu ni boru las di buah kami do akaboru nami do iboto nami di bagasan partikianon. Toho di bagasan juk ni roha do hita di siala nong marsirang daging. Sian parngulu ni alai pos marohamuna. Nang pehami boru madoko tuhamuna hula-hula nami adong do hatani nama tua nama dokon pilo-pilo madung tu pilo-pilo nama najagar di bagasan sadarion rodi talungun tuak kari mersugut sedabo ma akan najagar perhitian nami rodo hami di so di bok kami do ringgi sitio suara dinalaho mangurupi hamuna anggia nian raja nami nia takas do di bege hami na kaningan sean hatani hamuna kau hula-hulai. Di parparumai kami boru muna jala gomos do nang ditangyang muna di doko kamuna anggia matuwa la tuwa sikorong tuwa nana tuwa boru kinin na hamudo jala lang songonido nang hami ido nang di parsita hami alai pos maro hamuna raja nami raja ni hula-hula hami pedang na habis pikir hami arong do hatani nama tua lebat arong niaduna hatop lebat arong pinai mana hatop arong niaduna di baga seperti kianon rojuk ni roh hatu hita pilo-pilo madungdung tu pilo-pilo na jagar di baga sadarion roh lungun ni roha amar hita katang yang munai ikut dapot madihami na jagar raja nami agawi tua nanak tua boru paromen nami ima boru munai jadi di baga satikion bolotung tu dia fe no ngano pengurupion nami bolotung na hurang godang siang dia ma gudang maribe Tuhan pasu-pasuna di hamuna dapo maaka silas ni roha dus ni roha di hamuna saluhuna hula-hula nami butima jadi hata-hataon di hita zona mardonga tu tabay hamu ma ada orang tu suatu si manulang maulaya tema parjolo tada tutu hatta lumoy madi hita rombongan ni boru si batuan ni boru di bagasat tikion Tuboy ma dia kahaha anggi songo situ morang si pitu sadama do boru songo ni manang didongan sadalanan nami manulang au pabotohom ma satokki jolo turajai songo dia ma au nungan dison gabe au ma bapak tua ni hela munaon partebing tinggal tadi tiga lingga dung di paboa tuau melalui HP bah rope au ala emang nasongo dia penno parokku ala sibuk do ison memang torok do hita dison tu kolanau penno romang na piga-piga hami balas maroham anakku nikku do tu hela munaon raja nami di bagasat tikiot di par matua dulu ni damangon rajai si matua ni anak namion dinaroha mi di bagasat tikion nungga godang benyan akahata di bain damangon ahadolikon alai hutabay ma so napatuduhon pabuahan so dia ma sebenarnya so na di damangon nakin takas do di boto hamu ya helamu na do paruman nami nama sihol mahita diakka pangiduatta tutuhani martangiang mahita karaja nami marahite sian parmatua dulu ni damangon ima si matua ni anak kon
asa tangima tu hatta dia katangyang tak Amin. asa sama nata lului jupan non nata jalahi pasu-pasuan itu hatta Amin. nisoro hami manabay hata ni damangon tung manang nasongo dia beraja nami parro nami di basa sobbani hum nami tu hamuna raja nami di bagasa tikion songon ni dok ni nama tu ada honon nami raja nami dak sudah inna pulung ya sosakok palia dak sudah inna uhum ya sosi bayana susah dia tung jari-jari 10 beroham ya kapar kelengommu doa pas 10 sada sima jujung marsobba tu hamuna karaja nami las marohani badamu las rohani todimuna tangya ko kamu hami lumowi mahelamon doho parman nami oburna asa juppa nata jalahi juppa nata lului dapot nata jalahi songonima manabay hatani damangon siak kami namardonga tubu sima tuani boru munaon manang bapa ni hela munaon pasama Maulate. sudah amang Jadi songoni kaito naboru ala totongdo hamu pe tongdo pasang arong sidoho namuno pasah tang pertiket tu hamuna. Jadi molate ma nung abe sadanin na hatanami. Ate bapa abang arok kene. Jadi maulate ma dihita goparannya puta nama hamarangi. Jadi dilungun roh kido lungun ni roh muna jala au pe non tahun non asih beresan na soana alai disaluhu nai malangi ma tuatta mama suma nata dini hula nami selalu na Matutu. saya dah maka person roha Amin. saya dah ma selalu naka nasa tinagam ni roha jadi matangeng doa kami itu tuata asa dipatulus niang nali roha nami jadi tanya aku kamu mahami doa parmaiko doa anak kau asa dapat nanti duluan ni roha nami jadi itu saya panggil doaku dia muna selalu dah hula nami Oh, lang bro. Wogo do tangyang ni kahula nami selalu na molo sian jujur ni rohat tamang hidup tu hatta Amin. Botima maulate ma dihita selalu na Maulate. Jadi sahab mah tahu dia mau nang pertubuhan si menulang. Tawa kerata apa tuh? Jadi mula tema di lulat di pungatnya sedarion. Terlemui ma di hamu tulang nami. Gabe yang bro. Di naroha mison marga manulak pamuro muna. Do boru bebe ibebere. Tung pesongonon parro nami katulang las maroha muna majakok kami. Songon na nido ni natutua menna tang sudah inna burung tang sakok parira. Tung peoti susadia sobanium nami. Las marohan itu di muna. Matutu. Hatai hatadaba melutungan ng lupi. Boru nama. Jadi buhanung nga sadabi rohatang nga sadabi tatang asa tapangiro gondang ta tapasaha masih pasaha totta. jadi pasaton nama hitate amang pate nami namalo hapur di dairi napura di akola di bibir madaina di tolona matabona ala neng borak mahami di dairi do hami numan pada foto dulu nami marsobba bay mamang koda sobbai las padomu tu arang-arang dairi
Jadi songoni mah dihamuna rajani udah nami sonama ni puli di haroro nami nang pehami boru dohonon nami do son hata ni pasu-pasuan nama dokon balitang mapagabe tu mudalo sita duan arita magabe hita namar hula-hula marbolu nunga sahat hita mar spaula-uluan jadi pinasaha matuhamuna rajani hula-hula maulate emang buru di hamuna mang boru nami na boru nami ima simatua ni boru nami kamang boru nunga tunggo kelas ni rohanami di haroromuna alar takas reding dohamu huber kami ima di pertuau ni amang namiong amang boru hopar tu pangiru aminakit saya do tuhani pangalapan akka pasu-pasu molo hami marpangidoan si sada jalo do hita tu do panide bata majalo akan arekot yakka geleng tai ala adong do hatani de bata nama dokon molo marbungu dua tulu hala di sido ibana jala hape narekot di hita pos marwata kamang boruna buru saluna molo di bagasat toru do biar ni rohita mida jaho bade bata pardenggan basai songono tau ni pitor tongoson name di hita gabe marajani hula oleh ma di haroro mune akamang boruna buru saluna inang pinasaha muna akasilas ni rohai marhiti akas jaman di tangan muna marpangido kami tu debata siang gia ma di pasu-pasu debata kasaluhu nak kananula di tangan muna manang dia pek ka usaha nanula muna tu akar namang huton sai saha makata yang tai jupang manata zalahi dapot nani luluan son hatan dia matu madohonon nami binuat tibaho nya pehot tu salian horas mahami nama calo hasuto marga siregar tu hibasa mamu kamang buruna maburuna ami na mangalian matu songoni mah hatasian hami maka mole tehon di haroroni amang buruna ami gabe gabe mau lihat sikopon nami maulon nami tinahuai tio binatu penusahatan bedang masih tio las padomu matu asatan jadi songani mah hopat tepang nami tulang si opik si manulang suang songani tulang rorowo nami suang songani bona tulang nami si opik dohot bonaniari si opik boru bere ibe bere dohot tulang robot dohot tulang robot nami tulang tulang jadi songani mah diamu nama lo nami nggak siap asaro kami manomuno tulang nami na tulang nami on pedang ma godang panomuno moni
Jadi Horas majalah gabi majalah Horas. Horas matu itulah. Pangurun nami marga Siregar. Gabi itulah. Obartu tertib acara. Naung pinatu-patu pamuna di bagasa tikyon. Dohot namar pardunguan mai tu Ria Raja nabudari nungari sok kami akamang ngoru. Gabi itulah. Aka tulangmo hula-hula muna si bay sabut laos domutusima ala auroton tulang muna hula-hula muna dikijang ima bona tulang gabi tulang nungari so totok kami gabi tulang dohot dongatuhu nami manulang nungari totok na sida gabi tulang suang sangorima dohot hula-hula nami silupang gaol dohot si jabat manak si jabat dohot lupang gaol. Jadi iman waeng haro nami mulut warung na orang manggorau arong dope
Aduh di cobunan hari masih pataka saja kita. Mau lihat mak? Ngari sope tutong do bonan hari. Gabe tulang. Jadi omah misalu na hula-hula muna marga si hobing dohot manulang tulang narubut lubang gaul si jabat manak si jabat dohot lubang gaul dohot hula-hula muna bonan hari totong marga si hobing asa masih boto kita amang borong Gabe tulang. Gabe di tulang. lanjutan ni aka ulau tak Gabe tulang. atong noaing pe di hita saluhu na nakukuha nakin dusro ata isa hita parjulu lau pasaton aka tanauli hata tangiyang tu pamorwata jadi dusro ata aka doa tubuh jadi malah tembak idul labana narok kita dua tulu ada orang sotuau arot situ turu aku jalahu pangido tuhamu tu hita saluna berdoa tu lumowi ma hita na berdoa tu pun arong dibutur ajaun asabe kamu atatta atapamuhai tu ulu belajar di pamarota doton puasa tam sangat tua puna molate setiap dia buat katulang nami dubal gaul lo si jabat akatulang na burju ulala di semunai maju hamu katulang sangat dah hamu berkami dan di pudi hamu tulang di semunai maju hamu katulang ada seru akatulang na burju malate puasa time ada waktu berapa nasor jadi maulate madi lulun ngamberut roa mono songon hami aka hula muna totong ko sare rohanami mangudupun songo dia pe nane maksud muna Gabe tulang. Gabe. sonari isi maju modo do samarohata Tarik waktu na kau leonodo. Hamu apa satu lagu. Hamalete hokai man. Gabe talah horsa. Dihita na orang hamarang ke paparan puta perusak sirwonggur song lido horoa partikianon masih pajagaran masih pasangapan akamang boru dang mamoti di sangapi di hamiate alai lumubil ma di bagas satikion haminungain tulangmu marga si hobbing nakiningani ngatakas sudi di kuari Allah tulang na paratur sahali sahat kami dipuguni alamanon di bagas Allah siroha dohot hahi pason lasong lima mahamun saluhu na lumuwi makamang murnami marga sirigar ipas duhamu tongan dapat tami di bagas satikion akamang muru aka itu naboro nakiningani takas do diberi kamu na ima huti-hutian ya kana tulangmu dibuat do na marludu asa marludu panggabian marludu pahorasan tuakatik kinang ro dihamunang tuakatik kinang ro mangi humo se parwe piri asa pir poki bahul mapasalongan piri mat doktor dimu tuakatik kinang ro julu-julu mat kapangomuan amang boru dia bisa tikio lumu bi hami tulangmu marga si hoping di bagas tikio makalat sonak kadauli kanarengan lumu bi ma naung bostang berenami di bagas tikio kami mat dok tuhamu molo berenamion boido honon ba sebenarnya ono 10 tahun teh mana ono 10 tahun alana dikisi kalangok karijon saya rodo tu jauh sini kalangok dari masuk tu di siak kabere ima papen itu dan terbaik lumobi itu berenamion jadi au motoro menang songon dia sejarah ni lumobi leku naung tabain ingananna idul dulukan masuk tu di si lumobi manungang di bawah satikion hamyak katulangmu kalau tulang imana manungang si sabut jala imana doau hurung bau holi sakalia imana doau hami namar hamarangti masuk tu di si tongdo kapak kami nungai au sian lekun henan ama boda tulang Allah tulang hai masuk di nungai jadi masuk tu di si songnom mai asa simpel hita songo dia ba udah lasdiro hatta lao man dapat beretol itori mata patota alana marga jangan no katayonon tong barong pakurangina alana hita ni ngapigeson songli masih dono kutumang uda gabi majalah horas ima tabuna moladok kita dua tulu lawan dapat tonak kapamorota aupe di halasor hakku mai alang aupe kita ada kuripola nau madapat ton berekon
adong ko habe kita dua tulu bahkan meratus kita nuang madawoton raja ni marga Siregar nuang dison dakaswa talas diro aku akadong atubu nang songonima dihamuna pamoron nami marga Siregar nakin nunga perjulu diarbison anakon karsingot diaka perbue nang binuan ni akan atulang dia mena merludu dohono nami matong sai merludu maria makapanggabi parorasan tua katikin anang ro merludu kapas pasuli Tuhan jalom muna dukot tapabora anon bere namion dohot perbue pir metok to di muna pas waswoni amatan nomor 2 de bata tua katiki tiki namang ihut akamang muru totong do dakaswata las nyarohanami anggo di hilala roaku urip puro salah ni berekon di butur aja ape adong gua motor sobiga akadong atubuna lao madongani berekon alani lam ditambah de bata maria makarus nyaroha tuaka tiki nanengro totong ditambah de bata diamu akaragam meka para carian dok macam asa tabah do firiamu makarus nyaroha lao mangadu via kaulaun tuaka namang ihut jadi laos alani mak tabani parbuefir dohot eme na ulo merludu totong dove dibuat na tulang munison ulus sitoro rabu alani obat tongkorajat tadi nabudari manang bohapi akamang boru songodia natal gurat di rohani na tulang mon las marwamu lawan jakosa amin tulang amin tong radi marwamu disihu kore hamen non totong mangaredi aka rohado pikiramuna gorai matulaku gorai jadi malaradi hame kelengmon jadi atur bu ate Allah di pinoper ni berekon adong 2 boru sada anak 2 boru Risma nasi sadabi jadi di sama anak do boru 2 sasi tohang do simanulang di jumulo ma laem baum sarima parjulu masuk ma si tohang si teti do simanulang toreding ma mo kapaw puasya marbagi ma ise ma no dumi ma ya tole ma aka namok muki ma bersabok mo julu ma anak tay julu masatu ramai ta tortara botoma favorota sada tu anakna sada bedo boruna tulu nah kemudian tu pahupu si anak pahupu si anak dia pahupu si Maike pahupu si boru opartu pangkoraon itu langta si Maike si anak baru mose persanggoma do tulang tu pahupu si boru sada pahupu si anak sada pahupu si boru Gabe 5 mak 5 teh jadi songon 5 tulang bau pusia boru sorpi 5 tulang semanulang dang ro bau bumi tulang manang nasorope dang gabe do rotai nasowarong bau punami boru 5 teh macalo berarti gabe 2 mano tu boron boru nala semanulang teh tole taulah umma sada tu sariman sada tu siteti sada tu siwan lanjut nah puli do bahopu berarti tolu maju parjolo masuk si Maike ngesi tulang si Maike nah gabe guru karano ya nyo tu siwan ya semanulang namang ihut pahupunami ma sian si sariman ngasaha tulang udah baru ya pahupunami ma siya boru di pasaha ma tu boru tulang ya
Udah, jadi namang ihut tutong mama pagi dua kami tuha muna amang boru nami. Gabe tu laku. Songo dia pe keberadaan di berekon manang na songo dia pe taruh di dok rohata nasa daun alai siswa daun nasa dak saya ada bion alanya kaya botono. Gabe tu lah. Alani ima marpangi dua kami. Welu berenami boru-borun sadabi mana sida. Jadi marjocor mahamu akka boruku. Mulai si Mamora, si Nabila, si Majutak, si Majutak, si Aritonang, si Manulang, si Naga. Boy do akka bere mewakili Bapak Mang Naomate. Boy do akka bere dah. Oke boy. Om coba dulu. Jauh-jauh. Biar dia tuh mengudon. Tulang tak. Tu nang udon lihat sada. Tu nang udon. Ngah. Piga sudi. Welu suri oda welu. Asa terbor hati tu welu. Terba udah matong sia kangano per dulu baru welu. Ngah ngapa dolo pas do welu. Unang arongan non das pengsiur. Ngah welu. Ngah. Welu dah. Ngapa sih nang udah? Welu. Ngah. Fitur apa sada sanai. Sada dua tu Iko pas matong mana welu nangarongan non nasi pangsiuran no. Sima ngasih. Welu do sudeda. Ratu Buni Opu Sariman. Iya. Ratu Buni Opu Sariman. Ngapas pe? Ngapas? Sada dua. Apas pe? Tolu opat lima onom pitu. Welu sada talo. Agak besi okuida. Sada dua tolu opat lima onom pitu welu asia. Molo boruon naking ngama calo uloson. Hamudo si si Manulang ate makili. Berarti ke besia. Nakining welu doi kira. Sada dua. Ale takas sama doi kira jauh nang. Enggak biar dong nong. Oh ya. Gabe tu. Pas do. Jadi gabe tanah horas song ni maka itu dah. Lumumi be di berenami di baga catikyon di arena uli di rarenganon di paraborhat ni ima aka lekon. Dung tataron no tu ngapa satokinani jumpa mana di luan daftar ka nani talahan. Di baga catikyo piang giap makira sanadau. Majopu cara tu mono pasamo ta persaulian di hamunang takat kairo. Tung song ni pe ulos hupa to pahami di baga catikyon. Song odon aka nama tua. Si tua do parahalado. Padurunga bay pelean horas mahamu nama jalo hipas kami nama ngalian baik tu iya kembali muse unang itu ripalua ulosi di ulosi dagingai sambil kembali itu tepat lanjut muse udah timah tulang. Oke, ayah. Jadi ima namar kuartu bere. Gabe tulang. Ima bere minakin. Jadi manang songo dia be ya kamang boru. Gabe tulang. Takas songo na utaboto. Daur ala ko dia ka perserahane. Oh, lo tulang. Jadi maul murado hami mandaput kasida tung dia pero ngakaulah ulas di rawa. Alani i tong uka proanami. Asa di nawalunakin arong ato pa dia pinopar na sida pinopar anak do boru sa tupahupu siyan nawalunakaning tong maridig na sida sada na sida tong marari rohamu siya sinabela sada anak do boru siya si Mamora sada anak do boru soni ma welu mahali dua wah ida teh oke dia soni Maria mo kaito
Hobar tu padohan itu lang takan ngamar anak jalan merburu hamu kay tokku ipangi do tulang tak disudi akabere siap bawa do siap buru sasa pasang mak jo matuson akanak teh akanak munai kabere hamu mame wakili itu dia songoni itulah iba maka kesibukan on mungkin ngarung akakerejok kapahupumi jadi akai tokodo kalekon no yang sah di son tu akabere mau mamulak banomu oke tasorfi asal madu surata ya gabe mah tulang pasang tulang Morati tawalu muse parsago matu pinoperni si mamora sada parsago matu yang mewakili si mamora cara saya tulang tak opungmu baru perwakilan si mamora yang mana sida tulang perwakilan si Nabela tidak apa-apa berberi saja depan tidak. Langsung ke depannya aja satu sia Sinabela dia saya ada perwakilan maju anak buru maju di sini berpasang-pasangan di sini enggak usah takut si maju tak lanjut si maju tak maju baru tuh Aritonang itu menulang masuk ke buru baru Aritonang ya tahu oh si Mamor tangi usi betul mas Aritonang ini dia baru Sinambela lagi ada habis sudah Sinaga oke ngara DB nasida tulang tak hitung maju tapastion ngawelu sada 2 tolu 4 5 ono pitu welu pas nyodo sada dah nyo masih julu sama sada nyo sada oh sapasang deh kan udah sapasang oh titon tuh beruon tulai ngapas jadi ngapas oke jadi manang songo dia beyak kapahupuasian nau patu pahami las marohami songo nau rokonak keningan itu ano kalas nirawa di luak mudabi bangai ramau lo hamiro madamoto kamu molo di parmoding ni tulang mopek di persaur metuhanon upasa tak kaulus naso rabu uruk tuamu amanang na ulis turo rabu las marohamu apa kita mah oke sambil kembali ke tempat di salam oke udah timah tulang jadi ima namar kuartu berenami gabe tulang gabe namang ihut tak kasuatak kami akalas nirohanami mamereng songo dia riting muna namar hamarangi do namar dongat tubuh gabe tulang gabe dang songo dia mungkit tupani ulaunon mul sorok kamak namar dongat tubuh mangalabungi alani tusro amona akan namar hamarangi manang sa tua kabar sinabul amu namar dongat tubuh saya tuang unang suaramu balgaruhan nami uwer kami dos piroamu jadi mulai ate maraja nami taringok dia kapadoh nilajai batung pe di bagian setikyon nian isodoh kami tu saya ada benar komun itu tu saya ada tu persela bunga udah dua nama maraja nami bama nyamala nabana wadang setelah itu nang buru Allah alanya keguk di roha alas ni roha nakiningani jada seliling ngopi hubati hudlo sudi marga sirigar paturehon ulannya kalekodo maksud tu sara matu haun nama paranggi perasa goman sara matu perseut dua masih paturong gabe itu nah dok nggak ini sobe dos marata teh kita sanai mamu se tu naboruni berekol tu naboruna solo pino parai dia dang ro nanti namanya dokter ni anggina atur hamu mang tole ini tolu mah tolu deh nah sekota cane adong ison na boru nami
si Obing na sa kuba na kingay dia tole ba to bere boru matua Baru matua tole Robinson tole Mas Ropino Raya Tulungan katung. Dia udah, baju udah sampai selesai hono. Dang adong nih. Adong lo. Tole jalo mari war kilo mai. Dia shopping. Shopping Musedo. Tole berdua masuk. Jalo dua besar ada. Jalo kamu. Yang besar no. Tole nggak asuk. Oh lo, sekatulang tak shopping. Bama tulah. Sorpi masih ada. Kau rumah itu. Jalo sorpi saya ada sorpi. Jalomu. Dia son. Na sorpi. Jadi sama di mana hodok ketua mahkamah Moruna berju. Sorpi saya ada sorpi. Di soro hami pas sorpi saya ada sorpi. Beremuna. Lipat. Udah si toro Rabu Mona kamang Moru. Gabe. Anggia toro maribur 7 londero nak kapu para muna. Pas-pasuan itu hatai. Asar honok kumat Muhammad kamang Moruna berju. Doh dia kena borokku. Ador haluk kama tanggo ihok ni lobu. Talibasan may itu bagu horbo. Pepeng saur matu mahamu 7 londero. Batu aku bahopu. Matu tu. Tole mak. Molat. Oras molat tu matu lang. Nyaw ni siya na nabasaton tu per kota channel. Nah, itu tuh. Jadi tole. Jadi sama ni mah. Jong kita iso nama ngai nama. Molo sekami dia kaulus. Setor Rabu. Imana upasatam jo. Turun tubuh nami si menulang. Gabe tulang. Jadi mulai mah di hamuna suara hamuna hahaduli nami mereka si Obing buang ngasih kok bedi hamuna hahaduli si Obing mulai mak sonari sama tu kami mereka si manulang ima tulang muna mereka si manulang gabe tulang ison hami rodo hami doakan tulang muna ima nalama dapat toka muna ima dipar moding ni lain namion alani molope tungsoni haroro nami toro sopi gahami nalama dapat toka muna imana makayangi so online namion di puguni alaman munaon so tong gawe marsi saritan las marohata tujulan ro di pudian di juluan ni di pudian ni lain namon so ni ron nami tu hamuna akka mangboru nami di son hami rohami madapoto kamuna imana mabuan boras pir asang gia itu soni nama tua tutu pir mabokina bol pasalongan biar mato di butuh jalan luju madal ni pangomongan. Suang songoni mak emena berlu na binanya kana tulang muna. Asang gia butuh tujulan nero dia muna berlu de mahagabion, berlu de hamoran, berlu dulang habis tarot tujulan. Maulati maswang songoni mak. Tabahan na lanungan akan isikot di baragam dongan tubuh na mereka si Obing. So tabahan huwag kami adong do ulus 10 sada labar. 10 sada. Alani pasatami to mang boru. Asahu mana manorahon. Tuhapiahan na so ni masih donok ku mga tuhapiahan na so ni masih donok ku amang boru nami hami papiakon akatulang amang boru ho nama tu sono punomi berarti siani anak kota boruta tu boru ni damang opusarima mamuse ima ra pada botu alai pasiko mesenya dia punomi maju apa maju pa boru nami dia si manulang muse budina kan sada 2 tolu sudema boruni opus sariman mulai sa simamora sa tu sinaga marberi samison molo boy lengkak do pasangan molo sodo dohot akabere nami ibebere nami ido te tulang ate olong bro berarti tolu tabawalu pas 10 sada pas cocok jadi si sada jaloma si sada zaloma boru nami si mamora do akaberi beberi suang songoni masih nabela boru beri beberi suang songoni masa tu iboto nami si majuta kate sinaga endok apa ason 10 sada nungai tulang dia manuai ngona sa boto han maraha oke atur cara 10 sada
Sianama Parjolo tulang. Alisando anak nami. Betul, jong tu bisa perjuangan. Sianama Parjolo. Baru. Masuk mamse. 2. Masuk mamse dulu. Masuk mamse 4. Masuk mamse 5. Masuk mamse 6. Masuk mamse 7. 8 sia 10 sada. Berek kumana di jolona. Marsia di jolona bema isi nama jalong. Marsia di jolona bema. Aturan mana? Aturan mang buru aturan. Dia nahobar nalama jalo. Ngapa sini? Maju buru, maju. Ya, biar enak. Nggak be? Dia apas? Wasa. Lobi? Amani maike tu si tohang si manulang tabawa lunai. Itu kan? Iya pas dok. Dia mesti nah urang. Molonion amani maike do ibu to nang situ lu. Baru tanah memulis sama mora sini agak. Iya do. Ayo nertolu anak baru 2. Ayo. Jadi sono nama. Molo najinalo ni boruon ima doho di simetuena alanya hemu padohan ni tulang tanah kesimetulang sampul sede jadi borom ma doho simetuena oke pas be pas be kan jadi ngapa sih dulu nabe sudah dia orang sana lu bion ison gabe 2 wasa lu jadi maksud saya tarik kau saya tusan asa unang gabi ima be jadi tanya kamu mak asal pasak baru habis pasak baru apio kamu nak jadi soniro dia munak kai botok kunang leku sonak kai berekku salu na dinaro hami mana buon songon mangulusi badan muna anggon alau mangulusi to di muna Tuhan ido siang dia betutu marhite sian dia asiri arisa darion siak kadapok pasu-pasu mamutulan darion tu pahon di Tuhan amat teribatan marhite hotam yang nami alani di sok kubak kami son urus na gajang asing dia ma gajang mana berita gawe bajang berita horas bagian nami tujulan darion di hamuna akka amang boru nami alani doron nai masongon hatan na batu nama dokon bino menati bah binatu salian bahor semua makai botok kunang ipapuk nama jalo suang-suang ini mahami nang nama ngalian tutu mau lihat dia bawa tulang nami pas sama sih tu markasi hobi Tuhan nami masih kau cekkan oke kembali ke tempat tulang nami sampai lu bagalo si jabat tujuh lu mahamu tulang wasata mi tikitu hamu ijul nai maju hamu do na tulang do semaro hamu na lubang gawal dohot angin nami si jabat tapake tiki tapake Jena ho partusona tong tordo makaina asa tortapak ke tikion ungabe jadi setabi mau lihat godang mah dihamuna paupunami bonan hasuton marga siregar gabe tulang nabasa nunga disok kami mangihuton berenami na pinupus nami marga si hobing ima tulang mangihut anggo tulang ruwuk nang martulang ruwuk bawe gabe tulang mangihut ima hami mangihut to berenami amin tulang tarsingot tu eme nama ludu si sarahata mahami nak keningan doho anak pinupus nami gabe tulang jadi makobari tu soma tu ulos si corok rebu
perbekara rohami anak kapahopu saya malu ya kay martonong alayalan itunggu reja baris-baris ni geja di rura pangaluan mulu hatannya mata reja dang bui dang ngoloan maharo nami jadi tulu dong songon mata ni depak ni deliheni jadi tulu busino nama jalo bereba pahopu bawa masada baru pahopu boru dua ngah jadi bolo cuk pesongoni las marohamuna nang siak katat tadoda gabe itulah baik kamu mah lau majalo atur hon jaboti sara kapung sara apehon kapung betul aja kapung jaji sara perguba dulu jalo oh perguba dulu ideal baru sara dong atubutan dari betul aja on no sara nan tole horo kapung perjolo jadi nomor 2 bang kina habis tangkeng aja nyala atas wake si jabat tole itu berturu mahamu itu dapehon nasa terhodok hata ni silupanon songgol lo lihat dolok masih jauh-jauhan asa sahata hamu tu dolok sahata tu taruan asa jumpang na sinalah hamu na dapot na niluluan horas mahu tu jolor pasu ni Tuhan tutu asa bardala solu bolon mangihu galagoli tu kumurang pehapal lulos nami amat tajaho memang manggohi tutu asa mangordang di hau mangatur mangarera di hau masaba gabe mahamotong na sa suhuton si torok pinompor mana sasada gabe masalah horas hataon hatadabat tuang ginami si jabat gabe matutu mulai matutu dihamu ahaduli nami lubang gaul di liga-liga tutur jadi songonima dihamuna raja yang baru nami marga Siregar dison rodohami imasian tulang muna marga si jabat betul lah jadi itu songoni penaking raja newang baru di siluan di tangan nami nahubak kami emenaulo marludu manang pe dohot porospir na pinuan ni natulang mu dohot akka paribammu dono nai matutu songoni dok ni silukan ni tua raja newang baru asal pirma rato pining momo harato tobu pirma dihamu tot dimatingin horas manang tot dimatogu jadi nama tu si raja namang baru di nang marsiala yang nang jumolo dia lah tuat tainion apa lamang baru namion molo hami raja nang baru dang puda besi doron nami tu hamu alai tanya koron nai mamuna as tuang giat tu sadaro hamuna sadar tahimuna di budian ni amang baru namion amin tulah giat lasrani tuat tainon asa dono masong ni silukan ni tua asa hok mapanutuan manutu pulung-pulungan hok mamudi tu atai asa tok kamuna di bagasan harameon dot marsia holongan nomor tu si raja nemang baru di son narong dohubak kami songod dalan ni tangyang nami mangalap perhitian pasu-pasu siana mata di bata tolu magudang na sesuai di tonggo raja na bodari sonari asa mangara di mamu raja nemang baru hamu ma manot tuhon ape akan na aso pasatami atur opo putra maju. Dapat tokau matulah. Iya. Iya. Apeon. Jalang bini jeluna. Jadi soni bar jadi baru. Songoni pinaking ulus na pinasa nami donon nami ma songoni ni silukan ni na tua itulah asa nunga gajang inna tiang di rumah gumajang amma tiang di sopo nunga gajang betutu umur ni na tua tahun na tua mungunaon na tua tahun saya gumajang amma dihamu na umurnya kano posok tutu asa saya bicar matutu matani hari poltak matani bulan saya itu mah dihamu na anak nama lomasari dohot boru na gabi boy pangalualuan betul hai marajana yang baru asa sak matutu sulu sak matu pertiat di 300 tahun mai durang di bulan sak matutu hitahun dohot tahun na sudah hita leleng bangul satu penggabian satu perhorasan tong dirongan itu Tuhan gabi jala si monang pinasak matu aduli nami asi jebe dak ya asi jebe tu hita mabona tulang musik
Hu dikira kamu baru nami teh. Kanake. Kita bonan tulang di sama ita. Ulala, la iso mahita tong bonan ni ari tong doi. Iso mahamu na tong. Kabonan ni ari sa pak ini sa. Sama tong ada sudoi. Saya ada hita musa sudi. Ala joro tama jolo mita. Jadi songoni mah dia mau kamang moru. Gabe tulang. Unang gabe ibu dihita tulang tawa. Gabe tokar songoni. Ada pokam mau johan ka tulang menon. Stebi. Unang jo songoni saja maka tada. Stebi dah. Unang gabe haduk berengon. Udah timah tulang. Jadi nyana budari na tongoraja ita upang ido dunia nobat. Alai kemartaha mahamu tu dah satu ngulu-ngulu na. Oh, lo tulang pos norohana misi tulang. Memang nang adung mangalubi akadus narohati akam amin tulang, amin tulang. Agi matutumar hite dia kapas pasunami disapot Tuhan itu hamuna kapargeleng nang. Dua matu paparan ni nabi bustor dinamion. Ala tu do ulo se kami akamona tulang. Seremai tu yang aku nabi nu bustor dinamion. Tijolo johamu papu. Seremai jo tu boruna. Tu boru. Dua borat tu seremai jo tu. Alai manusia pangiru aku amang moru. Tu boru na so tu buana na tu so boru majo. Asang dia maritioni tapi yang nami tu buana tu boru na sida. Serenai mai tu iboto ni nabi nu bustor dinamion. Mewakili si Nabi nu Mamora bustor dinamion. si Nabila. Kamu mana mar pariban? Tu iboto ni nabi nu bustor dinamion serema. Tudu. Maulia temari hamu kabar gelengon nami. Lubom mari ho papu sarem. Papu niba. Di pasu-pasu Tuhan mahamu tujulan neron. Torok meribur maka peparamuna merhite dia katam yang nami.
sinuji mari batapar dengan basai nungatung lasroha nami akatulang natulang hamuna upadok hami saluhutna siang gia ma hata pasu hata poda na pinasaha munai takas me ape di persebubuan nami tua diawara nami jala apu di apuan nami son hatai nama itu madohonon nami harbang amma dalat tuhuta balatuk dalat tujawu sudi hata nauli hata nadenggan hata pasu na pinasaha munai takas me wapuhami marto ngani jawu madutu semonang-monang mak Aida molo terlas rohat emang baru. Gawe telah. Nama lo nami. Asa tinahu mol tio bina tu bahat tu hasahata. Tinahu mol tio bina tu panuhata. Beda mang si tio baru mutu hasahata. Tung mama panumun lai. Diamu pada nami. Ala Roma hula-hula nami. Pajamang ma godang panomun-muni. Gabi.
marihamu saluh narajani pamuron nami. Oh, ras marihamu katulang natulang. Maka tama hita akama amak buruh. Gawe tulang. Dison perjulu mata lo moliati tu jahuba. Al totong do asilo olong irohana do. Nama ngulut boy marhai pason rapita. Ima padu makeni layanami nang jumulu roh madapot tuhata. Sialani sedari oma sakata naik paujungota ima layanami sian lahom pawratota tu ingana persatu kinani. Riding dohami aka hula muna gultum dari siak kota Medan doh dari kecamatan Sempak Nepon rak dohami doh poparan yakara Japar Utara hami na marhamaraki mau lihat tematulah anggia mari rangi tua pengiduan nami di bagasa sedarion di parujung ni hela nami jalan nami lau martami yang tujuh hubang giat ya pehot di hamu saluna pasu nagudang siber rohana sonang huwa akan tulang merulakin huti na emena olumalu sikak ni parbuai pir dalam nami dia tung martami yang tujuhan anggiat ditangi hodawata pangiduan nami asam marludu mahagabiyo dia musa luna paparan ni hela nami nang jumulu majuon marludu hasangapon marludu nang habisuko pasu nutu hatta matu tu dono nami masang oniyo ni tua asa pirma poki bahul pasalongan dinang morhat hela nami rao madapot tuhatta di pas tuhatta ma di hamusa luhu na tilaringna pirma to dimuna luju akadal di panamotan matu tu jadi sangoni ma di hamu akabere nami dono nami sautik tu hamu bere nami bawa dohok bere boru na tilaring ni hela nami iya na tuaun manang hela nami nunga saur majua jala usasi hokami do ima tulang bunga nadi dua ton jolo mada burjulon iya nyaon hela nami jadi tuho bere ba haburjon ni bapai bai hutum mai marsugut toka arineng ro ai molonga burjuho marsaur tu donga mujolma tu keluarga saya lehon di Tuhan do tuwa ke pasu nagudangi si berham senang ingok mai bereda dua museho donon nami tuho omaon ba unang hibur kamu na unang tertangis supaya kamu alana omaon nama pengen jadi tabam bere pengen jadi dalam keluarga jadi ma donon nami ba sabar maho itu sudido ikom mate alai masih julu hita ba oranon nang dua yak kamu mengendalikan nyonak kaberamion bahwa lakona ma itu pasaha madirin tu jahuba jugul humma martami yang asa disarioko imaron nami itu amin jadi urut tu si sesuai do sirohatta moro ulos jalan nami papeo pasu tu hamu saluna ba nina hamuna budari sesuai do tonggoraja nang terbatas moro syak kami hula muna gultum doh si hopping si marulang alai ba dos marohatta ayang gona hubok kami ulos pitu dong jenda pituon ba ilo roha asadus tahita laho manyakonot pinganan mau lihat itulah atur tulak kuma jadi roha nami betul ma bere nami noeng betul sama dapotan gawe itulah gawe maju atur ma opu putra bapak hopu sian anak pahopu siap boru tong ma rapotan nasida pahopu sian anak pahopu siap boru si Mike dia Mike aya dohok pahopu siap boru makin alai sodo boru nami otulang sorpima gabi horas pahopu siap boru sorpima nina nasida jadi 5 rupiah teh teulu sampai 5 sadama tu persagoman di ibotoni nyon helanamion uli marohamuna gawe tulang gawe onom dope
Jadi sada matu hamu nama namar hamarangi. Namar hamarangi nyan atur mau idiom pasahnya atur apa nih nyadu nyan yakang kita sifat pahanan padiangan awak kata homa kamu memang atur mau jalan kamu udah coba api itu tulang oh jadi sangat mai awang baru Siregar gape tulang hai sangat dia udah tua bisa duhuin lah mangi udah lata-lata badang suman dengan dulu disebutkan orang biasa suman di perkata bah gabe walu mau pasal tadi saya masih perkata maju dia non jadi kau jangan nak seli molo tu beretanya tu langsung mahamu nama rakin oh lah saya ada dua tu langsung mah iya jadi sangat ramai ai sangat dia moro nabawa si pasu-pasu bako berenami maro mandra foto kami nama lo nami main musik asa waktu kami pasu-pasu tu berenami lo ibe berenami jadi rodo tulang nami situ pun nang adongro tulang ta ate ibotona serenai ibotona atong persila bulu besar ada harakina marah-maraki picu lu kan sada sorpi walu apa spe atong buat serenai ulo si nyon bahaya dengan hata ho di botona ilo huwa kami hadus haru bato do si hobbing alai ba do semata hitta ni dia itu hadia maju ni dia do wasa baik musiki emang pada nami hadia ho oh jadi songonima akabere akka itu gabe tulang bodu nakat pau punami tu songonipe ulo sidoro rapu dalam nami dia tong martali yang tu jauh agiat disapa pasu-pasuna tuhamuna saluhu na tinaring ni heranami jaka nami met saya disaput tu hamai berumah orang makan met jaka nama tua sepacang mau raja ni boru nami bere nami tinaring ni heranami on mami tama masu mau na toto karamangi asal online saurit ni tua asa bitang naru miri sebunda sumoro ilo di purba tua
di berenami pahupunami tujuan dari di pas masuhat ma hitu horan risbor torop dong amuna ma sauruma tuba asa hujur mana pago di zongani jabian marang di dia pe kamu mangalak kaitan perserahani duko sipul helanami ototar horan non saya di sima hamu di pas Tuhan atau sah masulu sah masula di sigaras anon salamar hatta pawor haton helaon tingana persatok kinani Deling matok kita mangulu jala horas-horas. Sawani ma suara syak kami hula-hula muna gultom. Ati arok kita na manabay mana pariban na hela nami boy ilak kami waktu. Nga sarata ma hina buha inang adong inang ate hopang. Nga sadahat mahami saluna aka amang buru. Mola te pari hamu hula-hula nami tulang nami gultom. So sudah teh doa keropong nang parsang api hami akatet nat tulang nami di haroromot hula-hula nami nungatung las roha nami naking ngadi pasahato perbuai pir geti menemar ludwi siang giak matutu marhite tangyang makatulang nat tulang saya pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma tutu tod nami julu-julu dalam nipat samotan matutu menemar ludwi siang giak ma marhite tangyang makatulang nat tulang saya marludu panggabia parwarasan asa totong marhite tangyang tas tubuhan niana tubuhan di buru kapinopar ni lemon matutu ibotomon to ka ari namang ihut ima pangiruan nami tu hamu katulang na tulang ditabani dinaung pinasahat mu ulos na gajang uros si torok rabu naung husalo hami doho denggan si torok ni roha nami siang gia mayak katulang totong buat kamu hami ditangyang muna asa tong si gajang umur akka pinopar mon tu ari namang ihuton jala si toro pinopar songoni mama kamaleo di haroromuna katulang natulang sian hami marga siregar di tikion mau lihat tulang natulang neng Roma hami manoba hamu molope tulang natulang 10 jari-jari 10 seda si majujung molo holat tangan marsoba hami ro toro pamuna seunang mama nerita badat do to dimuna songon hatan nama tuaima dak sudah pulung nang sosako palia dang sudah tutu akka uhum dalam nami manobahamuna nang pe nahurang lubi sifat pohon nami songon ima pangiruan nami tuhamuna katulang natulang asa rohami laho manobahamu gabe amang puru jadi songon ima dihita salutna terlumubiak kai wotokku ate asa jong-jong kamu asa tapita godang tak amang pada nami pada kita barisan lau roma hamin lau manoba hula-hula nami tulang nami nat tulang nami napungu di sonwai dok rombongan pada mang ma godang sopai
Jadi songoni matulang dinong rohami marsoba tu dopamu otikso saja nabu batu pahami sehingga mak marhita tangyang makatulang tu akari namang ihuton saya lab tapi Tuhan apa samo tarro disalut nakapinok parmon marpos ni roa rohami namu isti pas-pas rohami akatulang dung mulak kamu nak katutongan di bagasmu totong mabuak kamu hami di tangyang muna songoni mapangidwan nami Tuhan makatulang natulang salutna mau lihat amang buru mereka bilu ulido nang rohanami sangat tidak nanti-nanti ni utur laka-laka perdaguan yang begini roh rahmat pengakabar nami marsobahu marwak kebik nungatu melas rohanami boy hari minum air nanti do minum siok tonggi anggia mari saput tua magal yakanani ulamuna sinur napa muna tu horasna hamu saluna rajani borunami berenami natinaring ni helanami di bagasati kiosong ni mana nami mangalusi batu lah amang nama lo nami main ma kodang lihat lak padomu ma tio do asahatan asa huliat tokani na hodalohani hati dulu sakirana Jadi masa tama Tuhan protokol. Jadi kita paparnya putar harus marhatan itu dia bagi yang punya partai bauli marhata. Jadi mulai tema marpau na marpau. Di hamuna hula-hula nami marpau. Oh, sedana lama hula-hula marpau. Lauro mahame lau manomu hamu akaraja. Tole. Mangara di marajai. Iya. Tulang nami nat tulang nami. Upasatame mapartikeno. Sudah mah doh rombongan. Tu hula-hula parsiat marpau na bosok, hula-hula na bosok. Hula-hula bah parsiat dote. Iya. Halo parsiat. Parsiat. Nah, raja nami. Marpau. Sadia naon. Gabe jala horas. Dihita marpau. Suak songoni na hukoko kami donga tubuh nami na di rio hami sa porseado hami donga tubuh nami boru bere ibe bere roh ita suwe o sana mahami hodo rajaku sedia mahami na suman sana mahami gabe jala horas olo di sarrombongan ini bain diamuna baru nami manomu sida baru hasian lasusnya mana menau
gabe jala horas samang buru Horas matututu. las rohanami kuda potok kami hamu rosya persea sehat dohamu saluhuna setawi pergelengan nami marhiti amang buru gabe tulah rodo hami marsilua las mabuan emena marludu dohot boraspir gabe tulah jumulu mahu tahu kami jawa amang buru hira emena marludu gabe tulah gabe songon emena marludu amang buru marludu mapanggabian marludu parhorasan dihamuna saluhuna poparanne amang buru namiong matutu suak songoni boraspir pirima pokip bahul pasoa pirima to dimuna saluhuna poparanne na amang burukon luju-luju nang pangomoan matutu jadi songoni ma lesata hono nami ma sonare to amang buruda gabe tulah hira na maria raja kita na budari amen tulah jadi ala batas do di ngotamu dulu lah gabe tulah toludo di maria raja kita na budari tohore nang borui tohore tulah ya Allah ala na di perdelanan to kami nakaning dang doho tami na maria raja alai dong atbunami rodo tu son iya gabe tulah jadi songon ulus nagajang ulus sitorok rabu Allah tulah bolo hami madokon sere dona to tu beron name ima tu hela name helakon na dua naya mang boru siregar hamu mamiakon na dua nai sonima hata nami siam martau gabi jala horas termaju jawa anak Asia iya atau Roma sakula hulai iya na dua nai hamu mang boru mamiakon nai jadi langsung mati foto nak dua saat ini nama baupu sada jalo mau boru dohot boruon ate sok ilebung ni kakak mako iya oh saya teh di samping kakaknya ayah jadi soni matulang nga amang baru alang ngaradi kami Roma ada tulangi pasahatun gacas terorang iya baupu nama lo nami halahi mana miakon hok mada tulangi di siate sarohami mancalo ate dihamu permusik nami alang ngarora zera nama lo nami ala pengudu hami sopo peran di Sumak Malila adon berciptahon nama loi bama nama lo nami eden di Sumak Malila iya Nungabe telah ibadu tu jumule hita madok mulate to matta matua de bata oh lo telah la sugut di basa na paso do hami por hases por sea sok somana kamu tutu orang ni la nami do akadong merong atubu hita na liat na lo di son toktong do hita di basa na pason mana puan waktu itu di dalam mulak pehami tamik sedang amang hita amang do taminang
sa di basan hay pasok kami mulak tu ngaran nami be sonak suhari bubuan sok son manang hamu na tinggal di son saya tong ma di dongan itu hak kamu di pasok pahaso hamu jadi di hamu dongat tubuh nilai ku na dongat sasulan na hami betong sekolah hula muna merpaung na do madok molate godak tu hamu siala lunga rade tupa ibak kamu sontang jawab muna la pabor haton ima la namion di bagas sadarion ima ulaon loksor batua alani amang dotina molati gudang mode hamu sok soni ma nang diho baru doto elah pulu posroam baru memang bapakmu pang itu bu nggak cuma nama ima aku alai posroam itu dang nama tian nama ho itu do dang nama tian nama do akak sodua itu posroam dah itu dah ada yang gue panggil aku tuamu di perporohan ni alaikon asa merperuman tua mata di bata mahamu dia bena masa tu hita pokok hidup di dunia on alarah dua paling utama jojok mahita mengidut mata de bata asang giat di leon pengidotei nahurang pinopar nahurang pau puku sang giat batu tu mangasi amat de bata di batong emma di hamu di hita songon lobi gajang dirapu mangjulban dirabu dulu sih tima torok penermuna di hamuda ke keluarga lumbobi doho amang regar matu jadi sanggi matutu di parmohon ni layon tuma humat daribul ima akan pojok di rohamuna asa bok kamu mah ima parmohon ni layon di tamang muna anggia boy itu mana terjadi mana inganan ima hasoangan daripada dia mata debata tu layon tiho itu oh itu memang tohori bolo ditarikon iba songna potsaro pikiran ale pos moram itu pos moram berak sebuh itu na minar roh itu manak setabi itu setabi dulu na torop setabi au bolo tungak betul kesalahan lekot tuh itu minta hami sekolah hula muna tuho itu asa patulus maro hami to di parporhat ni laikon jadi sok songo di manang ulus do pasatam itu hamu hola paritia do hami amang raja enak to sori pada anggora banguluson dak itu di muna amat tade bataro siban dalas siban jalan siban nahoras asa jupang matung di hamu sudah suhut do di hamu itu pipi doto regar asa padi tema bagabe tuma da kostaruan ari muna tong gabe bolo dengan kamu do boruku do ka keluarga masih paululuan asa pinatu ko mahujur di jauh di pasaktian mangna tu dia hamu mangalaka satu sima hamu udah kota pasar do pasar atong sama solu sama tomotian sa maulat tau patarota tok tendai imalan nami ona burjon sa lumai tatu panggawian lumai tu parurasan boti majo otik sak kami hula-hula batau sonaru pasatai matu abaku mangido godang pagido mabang gabe jala horas raja Siregar gabe tulang hami do mamita godang nami jadi satai matulang mulai tema tarok tua dopan ni debata perdengan bahasa di sialanong tolhas hula-hula nami naro siabona pasugit mendapat kami di poguni alaman nami di pertuaon ni damang naholong kami amang nabasa hubigin akipat do hami sebenarnya nak tercalo kami ni mewakili majuau siap bau pukon di bataro nomor 2 jalan nomor sang molo penakipat do hami bapak among siang giak mak tuari na mangihutot tutu tarlumoy ma di anak kon si Sarimano
malon nian pasang apon na tua-tua na tarlumo bima pasang apon di bata ay di bata do harorwan yak kapasu-pasu marhiti yak katangyang ni hula-hule tulang na tulang nung atung las roha nami di haroromo naon naki diwa kamu parbuye piri senggia matutu pir pokke bahur-bahur pasalongan pir matutu to dinami jala julu-julu dalam ni pasamotan dohot marludu matutu panggabian parhorasa disihol ni rohata tarlumoi ma di helam dohok borumon songoni dotong tanyang nami sian hasuto marga Siregar senggia ma buat di tanyangmu di bagasmu bapa amo tulang na besa asa sahat natapangi doi radido dia dopan di bata saluhutna dohot ulos nagajang sitorok rabui senggia matutu gajang na umur ni anak do parumai soni no ibo tau naon namar serak do nasi dari tanah perserahani totong ma saya si gajang umur jala sitorok pinopar nasi da tuari na mangihut hopar to kapak kirimot tadi ngoluta ma bain las rohatta sahat pasu-pasu di bata tu soni pedalan nami makka molote ho di haroromuna katulang natulang totong dohami mangidohon asa sahat akatang yang munai tutong-atongan ni keluarga tarlumboi ma pinopar ni laem doho ibotomon gabe mang bro hamalaton hami tu hamuna karaja ni hula-hula katulang natulang do rombongan saluhutna disialai aladong do dipatu pahami hasiani ulotai hula-hula nami Roma hami pasahat ni tu adopamu tung songo dia penon sobba nami mengadopok kamu las marohani badan las marohani todi songoni ma padohan nami tuhamu hula-hula nami tulang nami mau lihat gabi mang bro Roma hamu lekku pasahat tamu ma hasen ulut oh ya sorry jumolo do dia do ido jumolo potong do ido jumolo ido oh jadi songoni ma dihamu akka hula-hula nami oh la mang bro asli pa tawo lo gabe lumur ido gabe lo lalap ibarat nang lo jai do amang buru sapuluh jari-jari pasapul sada si majuju tung songo dia penok karoro nami di hamu katulang natulang seunang mama nerita bada do todimuna dak sudah pulung nang kosako palia dak sudah tutuhu molope akas zaman tangan na susah dia disialani Roma hami aka hula-hula nami manopot tamu lao manobamu di hamuna gabe mang gabe asa sahat na ulisahan na ding kapendang ma godang sopai Good.